Halo guys, ini nemu ini nih tanaman apa ini? Oh ternyata karuk. Tanaman ini bernama karuk atau dalam bahasa ilmiahnya Pfeiffer sarmentosum. Pfeiffer sarmentosum ini berguna untuk menghilang batuk. Biasa caranya direbus dulu, ambil air direbus, terus paling tinggal 1 gelas, disisakan 1 gelas lalu diminum ya. Mudah-mudahan berguna. Terima kasih.